not too hard. No pasa nada, güey. De mi pasado. Voy a hablarle de mi vida, no todo es lo que parece, yo también he batallado. Yo vengo de gente humilde y hay muchos momentos tristes, imposibles de olvidarlos. Pobres viejos se esforzaban demasiado, su propósito era darnos un bocado, una dosis de cariño como postre. Tal vez éramos muy pobres pero muy afortunados. Ahora se va a quemar llanta. Aquí no. No calienta, fregado. Frénale. Frénale. Frénale para que caliente. Frénale. Frénale. Frénale, güey. Dale, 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 sin miedo. Dale, dale. Dale, güey, dale, ya tienes. Afloja, mira. Ahora sí, dale, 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 ya. ¿Por qué no quemaba? Es todo, gringo.
Some of them crash and some of them crash. That boy is right now. What's
hard. Ya no pasa nada, güey. Suena, ¿no? You want a new engine? There it is. No, la radiator, güey. ¿No?